Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching ai Iban lemai sehari tu hari 4 7 hari bulan 4 begulai enggau aku Harold Ken Michael. Kita ngepun ke ai Iban enggau berita tu. Upis Menteri Dagang Antarabangsa enggau Industri MITI diatu benung ngatur libat urus begulai enggau pemegai taruh ke bekaul endur bekunsi ke hasil pemansik pasal kos faedah CBA. Kepala Sekretari MITI Datuk Lokman Hakim Ali madah ke pengawa meri licha endang beguna benar dikena nentu ke semua orang ke bekaul mereti ke hak obligasi menua nyengkaum menua Sarawak nitih ke sempekat komprehensif enggau progresif bekunsi ke Trans-Pacific CPTPP. Datuk Lokman madah ke CBA ianya bekaul enggau menua Malaysia dipasuk serta ditetap ke ba sempekat CPTPP ia kalai perkaranya mega deka dibantai ba aum bala-bala menteri dalam agi. Yang maksud kerja kutu ngagai pengarang berita udah ti nemuai meri basa ngagai Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg ba Wisma Bapa Malaysia Kuching. Ngenang penemuainya, Datuk Lokman madah ke tuju penemuai tu ianya endur berandau pasal penguntung enggau timbal balas ari CBA serta tanggung pengawa Perintah Sarawak serta aum begulai enggau pemegai taruh pasal isu tanah, pengelantang raban bangsa asal enggau pengereja pengawa kasar. Dan Yang Amat Berhormat juga telah menyatakan bahawa kerajaan negeri akan meneliti teks yang akan disampaikan oleh CPTP, oleh Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri yang CPTPP ini, dan juga kita akan bekerjasama untuk melihat apakah lagi input yang boleh akan panjangkan oleh kerajaan negeri kepada MITI. Sempekat CPTPP ngembuan 11 buah menua, ia kalai 8 harinya udah meratifikasi, lalu 3 agi nyengkau Malaysia bedau meratifikasi tang udah disain. Menua Malaysia ngau masuk CPTPP tu dikena nentu ke menua boleh penguntung ari sempekatnya sama ngau penguntung ti diasai ke menua United Kingdom ngau China. 300,000 itik bub mari kenali sawit dekat dianjung ngagai sekolah primary ngau secondary perintah serta luar ti dipilih di serata Malaysia yang jadi ke sitik pengawak dikena perintah meri penerang pasal sawit ngagai bala nembiak. Menteri Kebun Menanang Besai ngau Komoditi Datuk Zuraida Kamarudin madah ke bubnya digagak nur nerang pasal pun sawit ke betul besai guna serta bantu industri sawit ngagai pemansang sosioekonomi ngau penatai pemisik menua. Dato' Zuraida madah ke bubnya dekat dianjung ngau cara berengat serta nak berbayar. Barengat keterubah bubnya dekat disadung nengah program Jelajah Mari Kenali Sawit ngagai 100 buah sekolah secondary perintah ngau luar ia dipilih di Semenanjung lalu ditangkan sekolah di Sabah ngau Sarawak. Dato' Zuraida madah ke program tu bisik ngundan sekedak perkara bakal merik licha ngau kerja jurai pasal pemanah sawit Malaysia. Program belaban penemu ke nembiak sekolah mega dekat diatur kena ngada ke duta mit kena ngelaku ke minyak sawit ari Malaysia. Sarawak Metro Sendirian Berhad netap ke sidak bisi nerima dua bidaan tau ke peminta kena berebut ke tender package sistem 1 ke projek sistem pengangkut bak Mengeri Kuching KUTS. Yang madah ke tendernya nyerangkum pengawak ngada ke gerabak kereta api transit aliran autonomi ART tip kena ke hidrogen perengka depo ngau pengawak ngintu perengka pengangkut sistem isyarat pengawak nyaga ngau pintu platform automatik. Nitih ke penerang ari Sarawak Metro, tiap bengkah pengawak ngerja tendernya patut bisik nyerangkum kompeni ari menua Sarawak Tumpu. Lalu kontrak ngagai sidak kemujur boleh tender tu dekat diberi dalam tempoh antara bulan 4 ngagai bulan 6 tahun tu. Sarawak Metro ianya kompeni kedepegai UPS Pemansang Ekonomi Sarawak SEDC ia tinggal laku ke penerbitan antarabangsa ngau nasional bertengan tahun 2021 ngambil kompeni-kompeni diregisternya di vendor gerabak kereta api. Sarawak Metro dekat muka tender ke pakej sistem 2 projek KUTS Phase 1 bak suku kedua tahun tu. Kenyerangkum pengawak ngada ke sistem penyambung, ngumpul tambang automatik, Sistem Teknologi Pemadah, Nyaga enggau Ngatur Data, Sistem Pengawa Ngintu Chara Bekomputer enggau Bilik Operasi. Mansang projek KUTS deka dipejalai enggau chara berenggat, iya ke alai renggat keterubah mungkur pengawa ngemansang kedua iti jalai, iya nya Jalai Samarahan ke bulih 28 kilometer ari Rembus ngagai Pasar Besai sereta Jalai Serian, iya nya 24 kilometer ari Batu 12, Jalai Besai Kuching-Serian ke Isthmus. Servis penumpang ke bagi ART tu deka dipejalai enggau chara berenggat berengkah ari suku taun keempat taun 2025 nyenila. Kitai ngelansa berita bekaul enggau tuchuk vaksin. Naka kemari 44,376 iku nembiak ke beumur entara 5 nyentuk ke 11 taun udah nembuka tuchuk vaksin COVID-19 ari program betuchuk vaksin COVID-19 bansa ke nembiak mit PIC Kids. Nitihka penerang ba laman web COVID Now, 1,353,370 tauka 38.1% ari raban nembiak mit tu abis nadai udah nerima siti dos. Nembiak ke beumur entara 12 nyentuk ke 17 taun bisi 2,855,208 tauka 91.8% udah nembuka tuchuk vaksin, lalu 2,953,452 tauka 95% abis nadai udah nerima siti dos vaksin. Orang besai tuai bisi 5,888,368 tauka 67.5% udah nerima booster dos, 22,955,102 tauka 97.6% udah nembuka tuchuk vaksin enggau 23,232,340 tauka 98.8% abis nadai udah nerima siti dos vaksin. Kemari 25,487 dos vaksin udah diberi, iya nya 2,631 dos keterubah, 11,755 dos kedua enggau 11,101 booster dos. Ngujungka ke penyampau vaksin ke udah diberi nengah program PICK nambah ngagai 69,069,817 dos. Opis Menteri Dagang Dalam Menua enggau Pekara Pemeli Barang KPDN HEP Pampang Sri Aman nangkan orang siku-siku tauka orang dagang enda sepeneka ati niki ke rega barang tauka nyelalai ke barang ke dijaga rega ba sepemanjai bulan Ramadan enggau pengerami Hari Raya Aidilfitri. Kepala Pemesai Penerit Adat KPDN HEP Sri Aman, Al Rizabani Abdul Razak ba sebengkah penerang ngansa orang dagang di Sri Aman ngau Betung bejalai ke dagang ngau ati kerurus, iya nya ngena perengka kena nimbang ngau nyukat iya ke sah. Sida mega dilalau ngau jaku ke ngasuh sida ndak nyual barang tiru sereta ndak tau ndak ngelekat ke tanda rega ba barang ke dijual kelimpah ari seruran nitih ke prosedur operasi standard kena nagang pengelekai COVID-19. Enti semak sida ditemu ngereja penyalah, hukum ke berat deka diletak ngagai orang dagangnya. Ops Pantau di Sri Aman ngau Betung ti dipejalai ke berengkah hari 3 hari bulan 4 tu kemari endang siti ari chara perintah dikena mantu ngetan ke hak rakyat meli barang ngau rega ke patut lebuh bulan Ramadan. Tu mega dikena nentu ke barang meruan cukup ke guna mensia mayuh lebuh Ramadan ngau pengerami Hari Raya Aidilfitri dibeli ngau rega ke patut sereta dikena nentu ke barang ke dijual barang ia ke berkualiti. Polis minta bantu ari mensia mayuh ngenatai ke penerang pasal dua iku lelaki ari menua Tumpu ke bisi kaul ngau kes bunuh ba tahun 2011 subak. Kepala Polis Pelilih Kuching SCP Esmond Bajah madah ke dua iku lelaki itu ianya Flatter Eddie ke berumur 41 tahun ngau Yi Chifah 60 tahun. Ia ke bedau ditemu orang udah ti bisi kaul ngau kes bunuh ba Batu Kawah. SCP Osman madah kedua ikut lelaki itu antara 39 ikut orang yang kebenung di gak polis Pelilih Kuching ketegal ngereja mayuh macam penyalah yang kaum 8 kes penyalah berat ia ke dekat kena hukum nak kurang hari 10 tahun. Sebab 39 individu ini kita percaya kan akan dapat menyelesaikan kes dan juga beberapa kes-kes yang lain. So kita memerlukan mereka ini. Mereka ini dikehendaki oleh pihak polis. Polis menggak menung ngigak tiga iku agi suspek ia ke dipelabak ke bisi kaul ngau kes masung. Berjaku ngagai pengarang berita ba IPD Kuching, SCP Azman madah ke semua suspek tu berumur antara 24 nyentuk ke 60 taun. Mensia mayuh ke bisi penerang pasal kes nya tau betelefon ngagai DSP Muhammad Hafizi Ishak ngena lumur 017 233 6343 tauka datai ngagai riput ngagai balai polis iya ke semak. Di Sibu 357 kutak mayuh macam bansa mercun ngau bungai api udah dirampas ba Ops Kontraban ti dipejalai ke Unit Risik Batalion 10 Pasukan Gerakan Am PGA Sibu ba Jalai Ding Lik Kong kemari. Pegawai Pemerintah Batalion 10 PGA Sibu, Superintendent Muhammad Hafiz Kadir madah ke penyampau semua barang ke dirampasnya di Pelabak Berega RM150,500. Seorang lelaki warga tempatan yang berada di lokasi serbuan telah ditahan untuk siasatan lanjut oleh pihak Jabatan Siasatan Jenayah IPD Sibu. Bunga api dan mercun yang telah dirampas dipercayai untuk dipasarkan di kawasan Sibu dan juga lain-lain daerah yang berdekatan sempena sambutan perayaan Aidilfitri dan juga Hari Gawai yang akan datang. Ia maksud kerja kutu ba awam pengarang berita ba Batalion 10 PGA Sibu. Kes tu dekat dipansir di teka Seksyen 8 Akta Bahan Letupan 1957. Ianya dekat kena hukum jil 7 tahun tau ke RM10,000 tau ke kena tinggang dua bengkah hukumnya nanti semak ditemu salah. Superintendent Muhammad Hafiz madah ke sidang megah sebedau tu mujur ngerampas mayuh macam bangsa barang ti ngelanggar undang-undang yang kaum ngerampas insap ngau air bisa kena dai cukai kayu balak ngau minyak diesel bersubsidi ti dipelabak berega 3.3 juta ringgit ke dirampas dalam tempoh bulan 1 nyentuk ke bulan 4 tahun tu. Nyala yang minta mensia mayuh majak merik penerang ngagai polis dikena munas ke barang kesalah ba undang-undang ke dijual ba market. Berita yang tadi ngujung ke ai Iban lemai tu. Tajapan kita sudah divaksin penuh serta ditenduk ke bak sekedak perkara. Tanganang kita telunga-lunga. Terus nitiah ke SOP kena nyeliah ke penyakit COVID-19 hari ke berambit. Ngau tu aku Harold Ken Michael madah ke diri. Pupuk dulu.